Helsingi ja Tallinna linnapea tänasel kohtumisel osalesid ka kahe riigi politseijuhid, et arutada, kuidas ühise koostöö abil mõlema linna keskkonda turvalisemaks muuta. With the war in Ukraine, we also feel very strongly our togetherness, being together. Small nations that must succeed in order to survive. And we feel this friendship between the Helsinki and the Tallinn people. Narkootikumide üledoosist põhjustatud surmade arv on Eestis teinud järsu tõusu. Need uimastid on teadmata päritolu, nende mürgisuse aste varieerub pidevalt erinevate niinimetatud partiide puhul. Tere õhtust! On 26. jaanuar ja TV3 eetris on Tallinna uudised. Täna alustame kinnisvarauudistest. Kinnisvarabüroo Uus Maa sõnul on välismaalaste seas popimad piirkonnad endiselt Tallinn, Tartu, Pärnu ja Ida-Virumaa. Viimases on suur osatähtsus Venemaa residentidel. Nimelt just kõige suurem muutus toimus aastaga Venemaa residentide seas, kelle kinnisvara ostutehingud hüppasid lakke. Näiteks ukrainlastest kinnisvaraostjate hulk on samuti aastaga tõusnud, kuid jääb endiselt tugevalt alla 100 ning ei oma siinsel ostumüügi turul veel väga suurt mõju. Kas vastab siis tõele, et Vene Föderatsiooni inimesed on hakanud ostma Tallinnasse massiliselt kokku kinnisvara? Kas me nüüd saame öelda, et massiliselt, aga kindlasti on need numbrid suuremad, kui me võrdleme eelnevaid perioode oma vahel. Et kui me vaatame, et aastal 2021, ütleme Vene Föderatsiooni kodanikud, siis soetasid Eestisse ka 300 korterit, siis aastal 2022, siis see number oli ligikaudu 500. Siin kohe täpsustaks, et Vene rahvus ei ole niivõrd küsimus. Et küsimus on see, et kas inimesed on siit või sealt poolt piiri. Ja mingis mõttes, kas nüüd mures peaks olema, sest tehingute mahud, mida välismaalased, kas siis venelased, soomlased, sakslased ja nii edasi teevad, et need on tegelikult väga väiksed. Aga mina siis ütleks seda, et terroristlike riikide kodanikud ei peaks saama Eestis kinnisvara omandada, et on need siis nad Venemaalt, sõltumata rahvusest, Valgevenest või taolistest riikidest. Trendid aga näitavad, et välismaalasi on kinnisvara ostupoolel vähem kui müügipoolel. Peamised kauplejad on siinsed Vene-Soome residendid. Aga Vene Föderatsiooni kodanik, füüsiline isik, saab teha kinnisvara tehinguid Eesti Vabariigis sanktsioonides tulenevalt kuni 100 000 euro juures. Tallinnas saab sellise summa eest ühe korteri, aga Ida-Virumaal võib 100 000 eest osta umbes 10 korterit või enamgi, mis omakorda toob esile uue probleemi. Võib juhtuda, et näiteks korteriühistud on hoopiski hädas sellega, et Vene kodanikud, kellel on vara Eestis, mis on nii-öelda maha jäetud vara, siis nad... Korteriühistu näeb, et Vene kodanikud ei maksa enam kommunaalarveid. Aga kas teie ettevõtte poole on ka pöördunud just otse Venemaalt kodanikud sooviga osta Tallinnasse kinnisvara või siis mujal Eestisse? Jaa, absoluutselt. Et Vene kodanike seas on populaarsed, on siis ütleme Tallinna piirkond, Harjumaa üleüldiselt ja ka loomulikult Ida-Virumaa. Me räägime miljonitest. Ütleks niimoodi, et suurusjärg 100 miljonit on välismaalaste siis tehingud ostupoolel 2022 aastal. Ja Eesti residentide tehingud on sealt siis kordades suuremad, et kogu tehingute maht on siin miljardites. Tallinna linnapea kohtus täna Helsingi linnapea ja mõlema riigi politseijuhtidega, et arutada koostööd turvalisuse tagamiseks. Linnapeade kohtumisel Tallinna Raekojas arutati aga, kuidas ühiselt Ukrainat abistada. Tallinna linnapea Mihail Kõlvart ja Helsingi linnapea Juhana Vardiainen jõudsid vastsel kahe linna koostööistungil kokkuleppele, et Helsingi ja Tallinn süvendavad edaspidi ühistööd rohkem Ukraina riigi ja sõjapõgenike abistamisel. Tallinn aasta jooksul oli väga aktiivne ja siin me alati jagame informatsiooni ja ka meie kogemusi Helsingiga. Ja Helsingi partnerid alati tunnevad huvi meie tegevuste vastu. With the war in Ukraine, we also feel very strongly
our togetherness, being together, small nations that must succeed in order to survive. And we feel this friendship between the Helsinki and the Tallinn people. Ühine sagedasem koostöö ootab kahte linna ka Tallinna rohelise pealinna ürituste kontekstis ning turvalise linna keskkonna tagamisel. Just viimast arutati eraldi tänasel täiendaval istungil, kus infovahetusel osalesid ka mõlema riigi politseijuhid. Alles eelmine nädal me rääkisime ühest koostöö siis uurimisest, kus päris suur hulk narkootilisi aineid ära võeti Eestis just nimelt siis nendelt kriminaalidelt, kes plaanisid neid Soome viia. Nii et see on päris selline aktiivne tegevus, mida me teeme selles suunas. Well, we have a lot of different ways to working, so we have for example liaison officers stationary here in Tallinn and then in Helsinki. So they work like every day and make the cooperation in everyday work. So this has been along for many years and continuing with very successful and very good cooperation. Tallinna linnapea Mihhail Kõlvarti sõnul on kahel linnal plaan ka ühisest politseijuhtide osalusel toimuvast istungist luua sarnane järjepidev traditsioon, nagu on aastaid olnud Helsingi ja Tallinna linnapeade kohtumised. Koostööga Tallinna ja Helsingi vahel ka jätkame. Nimelt arutati täna, kuidas kaksiklinna ideed edasi arendada. Mõndagi on juba saavutatud näiteks taimede raamatukogu, mis on mõlema linna jaoks ühine. Tallinna Tehnikaülikooli koosseisu kuulub Finnes Targa linna tippkeskus, kus on teadlasi mõlemalt poolt lahte. Keskus korraldas täna linnade vahelisele koostööle pühendatud foorumi, kus arutati innovatiivselt teid kaksiklinna toimimiseks. Talsinki või Hellinna idee on vähemalt paarkümmend aastat vana. Sellest tunnistatakse nagu ka Tallinna-Helsingi tunnelist. Samas on kaksiklinna heaks juba midagi ka ära tehtud. Näiteks on teadlased kogunud teavet kahe linna taimede kohta. See annab võimaluse ennustada näiteks seda, kuidas puud näevad välja 40 aasta pärast. Ja täna me oleme järjest rohkem tagasi tulemas oma tuumidee juurde, et Tallinn ja Helsinki võiksid olla siis see piirkond, kus siis neid ühiselt arendatud ideid välja tuua. Tänasel Targalinna foorumil oli peateemaks Helsingi ja Tallinna kaksiklinn. Kolmandal Targalinna foorumil ütles Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart, et edasiseks sihiks peaks olema linnateenuste ühtlustamine. Näiteks parkimine või ühistransport. See on ka teatud mõttes paratamatu, sest paljud meie inimesed käivad Helsingis ja paljud soomlased omakorda Eestis. See näitab ära ka suunad, kuhu koostööd arendada. Ja täna me ütleme siis keskendume sellele, et kuidas tagasi tulla selle juurde, et kuidas neid algatusi paremini koostöös käivitada. Tallinn algatas projekti Testi Tallinnas, millega Soome ärimehed saavad siinseid digilahendusi katsetada. Teine suurem ühistöö on kahe linna vahel erinevate suurürituste korraldamine, mis paneks inimesed reisima kahe sõsarlinna vahel. Lõppenud aasta on kaasa toonud kurva statistika. Nimelt on 2022. aasta jooksul hüppeliselt kasvanud narkootikumide üledoosist põhjustatud surmajuhtumite arv. Elu kaotas lausa 50% rohkem tarvitajaid kui eelnevatel aastatel. Narkootikumide üledoosist põhjustatud surmade arv on Eestis jõudnud katastroofilisele tasemele. 2022. aasta jooksul kaotas oma elu narkootikumidele 79 inimest ning paraku pole veel kõikide analüüside vastused tulnud. 2020. ja 2021. aastal oli surmajuhte vastavalt 31 ja 39. Mitmed erinevaid põhjuseid sattunud kokku. Ühelt poolt on Eesti uimastiturule jõudnud uued ained, mis on eriti tugevatoimelised. Ja need on niinimetatud nitaseenid, näiteks isotonitaseen, protonitaseen, mis on sünteetilised opioidid. Ja nad on oma toimelt sarnased fentanüülidele, mida Eesti uimastiturul nüüd pikalt ei ole olnud. Lisaks on neile segatud ka ohtlike lisaaineid, mis samamoodi põhjustavad surmasid. Ja teiselt poolt on meil ka sellised võib-olla traditsioonilisemad ained nagu kokaiin, amfetamiin ja näiteks kokaiin on täna oluliselt odavam ja kangem. Ja paljud tarvitajad ei ole lihtsalt harjunud sellega, et see aine on nii kange. Põhjuseid selliste muutuste jaoks on mitmeid.
Esiteks on uimastiturg seotud maailmas valitseva majandusliku ja poliitilise olukorraga. Kui mõnest riigist enam aineid ei liigu, siis otsitakse neile asendust, kuid asendus võib olla ohtlikum. Samuti on Eesti väikeriigina uimasti transiidi tarneahela lõpus, mis võib samuti tähendada, et siia jõuab kahtlase väärtusega kaupa, mis võib olla ohtlike ainetega segatud. Loomulikult on põhjuseks ka see, et nõudlust selliste ainete järele endiselt jätkub. On uuesti tegelikult turule tulnud jõuliselt igasugused sünteetilised opioidid, et neid problemaatiliseks teeb nende puhul tarvitajate jaoks see, et need uimastid on teadmata päritolu, nende mürgisuse aste varieerub pidevalt erinevate niinimetud partiide puhul ja sellepärast on ka staažikatel tarvitajatel keeruline doseerida õigesti ja seal on tõesti väga väikeste koguste küsimus, kui juba võib tekkida eluohtlik seisund. Et üritame tabada kõik isikud, kes levitavad neid aineid, et alustame siis nii-öelda tänavadiileritest ja loomulikult tahame teada, kus on see lohe pea, et kus need ained tulevad, kuidas nad Eestisse jõuavad, kes on kogu selle võrgustiku taga. Üledoosi tõttu elukaotanud inimeste keskmine vanus 2022. aastal on 38. Hukkunutest 62 oli meessoost ja 17 naissoost. Märkimisväärne on ka see, et möödunud aastal suri üledoosi tõttu ka 8 noort, vanuses 17-20 eluaastat, mis on palju enam kui varem. Narkootikumide ettevaatlikuma tarbimise, nendest loobumise või muu abi saamiseks on nüüd olemas ka ööpäevaringne tugiliin 1747. Lisainfot ohtude kohta leiab ka www.narko.ee. Hobisid on meil igal ühel, kuid siiski tuleb üllatusena, kui kooli direktor enda maalidega välja tuleb. Just nii on teinud Pirita majandusgümnaasiumi direktor Toomas Pikhoff, kes avas õpetajate majas maali näituse. Ma põlen suudlemata suudlused, just nii kirglik pealkirja on õpetaja ja koolidirektori Toomas Pikhoffi maalinäitusel, kus on vaatamiseks välja pandud viimase 7 aasta krüülmaalid. Mina tean teid kui Pirita majandusgümnaasiumi direktorit ja õpetajat, et aga tuleb välja, et olete ka maalikunstnik. Eks inimene ikka tahab tegeleda mitme asjaga läbi segi, et oleks elul vürtsi ja oleks mida teha. Et jah, maalimine on minu selline kirg. Ja teine kirg on veel luuletuste kirjutamine, nii et juhtimine käib käsi käes loominguga. Aga mis moodi siis on, et teete päevatöö ära ja lähete koju võtate pintsli kätte? No pean ausalt tunnistama, et tegelikult on need maalitud rohkem sellisel suvisel vahaajal, et suvel olen hästi produktiivne maalimises. Pikhoffi sõnul ta kunsti õppinud ei ole, maalimine on ikkagi ainult hobipool, aga maalib ta emotsioone ja tundeid. Lisaks on maalimine ka väga hea stressimaandaja. Kool on selline koht, kus on palju pingeid väga tihti, igasuguseid toredaid pingeid, keerulisi pingeid ja maalimine on just see, mis aitab nagu tasandada, et saada jälle jalgadealune tasakaalu. Aga mis on elus kõige tähtsam? Elus on kõige tähtsam see, et sul on inimesed, kellega sul on midagi ägedat koos teha ja et teil tekib sünergia ja veel parem kui tekib armastus. Ja siis veel koolitöö? Jah, natuke koolitööd katsa. Toomas Pikhoffi maale saab vaadata 26. veebruarini Tallinnas õpetajate majas. Nüüd on aeg üle vaadata lähipäevade ilmaennustus. Nagu Eesti talvele kohane, kõiguvad temperatuurid ikka plussi ja miinuse vahel. Õõl vastu reedet on pilves selgimistega ilm. Ajuti sajab lõrtsi. Õhutemperatuur on 0-3 graadi. Päeval on muutliku pilvisusega ja sajuta ilm. Puhub põhjakaare tuul 3-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0-2 graadi. Pärast lõuna langeb. Öösel vastu laupäev on pilves selgimistega sajuta ilm. Edela tuul tugevneb puhanguti 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -6-9 graadi. Päeval on pilves selgimistega ilm. Õhtupoolikul hakkab sadama lund ja lõrtsi. Tuiskab. Õhutemperatuur tõuseb 0 lähedale. Pühapäeva öösel on pilves selgimistega ilm. Öö hakkul sajab lund, lõrtsi ja vihma. Pärast keskööd sadul hakkab. Õhutemperatuur on 0-+2 graadi. Päeval on pilves selgimistega ilm. Võib sadada vähest vihma või lõrtsi. Õhutemperatuur on +1-+3 graadi. Sellised olidki Tallinna uudised täna, 26. jaanuaril. Uued teemad ja lood on eetris juba homme, ikka samal ajal kell 18.15. Meie uudised on ka järelvaadatavad ning teie mõtteid ettepanekuid ootame aadressile tallinnauudised@pealinn.ee. Kena õhtu jätku!